Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Thank you so much, Honorable Chairperson, for delivering the message from the Malawi Electoral Commission. Honorable Chair, tupitirira ndi msonkhano wathu ndipo pano ufuna tipereke mpata kwa anzathu Atolankhani amene angakhalira ndi mafunso pa uthenga umene waperekedwa umenewu. Ndikupemphani ngati muli ndi funso mutabwera mbali yawoku, zakupasani mpata pano mutchule zina lanu kumene mwachokera ndi kufunsa mafunso anu. Zikomo kwambiri, ndine Messi Matonga kuchoka ku Jagu Times. Ndimangofuna ndifunse pa nkhani ya nthawi imene izatseke kuvota. Taona nthawi imene anthu amalembetsa komanso nthawi imene mapanga verification. System yanu ya Mec imatseka exactly 4 PM. Kodi zizasintha bwanji tsiku limene lili lovota kuti anthu amene ali pa center mwina adzavota kupyolera nthawi imene. Chifukwa anthu ena onse amene amakapanga verify olokulembetsa ikangodutsa folokoloko samakwanitsa kulembetsa kapena kupanga verify. Ziko. Ena nonse amene muli ndi mafunso mutabwera apa kuti ndipereke mpata kwa inuyo, kenako ndapempha chair kuti ayankhe. Ngati sipakubwera munthu ina aliyense ndapempha chair kuti ayankhe funso limenelo. Zikomo kwambiri, Ms. Matonga from Times. Zikomo faja funso limenelo fali tithandiziranso kuti tambasule ziwiri zitatu. Zoona di nthawi imene timachita kalembera on the last day of each phase, makina athu amatseka 4 PM by design because that was the prescribed period. Koma pa tsiku lovota choyambirira tikuvotera pamanja, sitikuvotera pa makina. We are going to use ballot papers and anthu akapatsidwa ballot paper kuti akaponye voti lawo. Makina sakugwiritsidwa ntchito kuponyera voti. Chachiwiri nafotokoza kuti wina aliyense amene akakhale kuti ali panzere 4 PM ameneyu akaloledwa kuti aponye voti. Kwa iwo amene anaponya ku voti tikhoza kukumbukira kuti ikafika 4 o'clock an officer wa sankho amakayima panzerepo ndikuyima kukomalizira the last person on the queue at 4 PM amayima pamenepo kusonyeza kuti omaliza ndi amenewowo. So tiyerekeze kuti pofika 4 PM at 4 PM on the dot there are 30 people on the queue. Ndekuti akayima kumbuyo kwa munthu wachi number 30 yo kuti aliwonse anthu 30 awawa aponye voti kusonyeza kuti anthu amenewo akhoza kuponya voti ayafika mpaka 5 o'clock for instance kuti aponye voti yawoyo. So chofunikira kwambiri chokuti tionetsetse kuti ikamati 4 o'clock chili panzere. Chifukwa if you come a minute after 4 you are not going to vote, you've come outside of the prescribed period. Koma ndibwerenze kuti makina sakugwiritsidwa ntchito kuponya voti. Voti tikaponya manually kugwiritsa ntchito ballot paper kusonyeza kuti zimene zinachitika nthawi ya registration sizingachitike nthawi yoponya voti because we are using different processes. Zikomo kwambiri. Komanso ningonjezera kuti ngati mwayima panzere kusonyeza kuti mwapangidwa kale identify kuti mwafika pa polling station, ndiye kuti mwalowa kale kuti inuyo ndiwoti muponye voti ndithu. Nthawi yanu ikakwana as long as you were on the queue by 4 PM. Zikomo. Tufuna titseke chifukwa zikuoneka kuti palibenso mafunso ena onjezera kapena ngati mulipo bwerani. Okay. Honorable Chair, at that juncture, I will request that you give your closing remarks, first in English, then you conclude in Chichewa. Thank you so much. Thank you, Sangwani.
choyamba ndithokoze atolankhani onse amene munabwera pamene tinayitana kuti tipereke uthengawo monga wafotokozera asangwani tikhala tikumayitana pafupi so that we can give regular updates to Malawians kuti tonse tiyendere limodzi aliyense azidziwa kuti kodi tafika pa ndime yanji ndipo tikulowera kuti. Pamene tikumaliza tingokumbutsira kuti kutenga mapepala kapena collection of nomination papers zipitirira ndithu siziyima angakhale pamene taonjezera masiku amene tasintha masiku odzaperekera. Ndicho ndekwa yonse amene akufuna kupikisana dziwani kuti collection of nomination papers continues. Mukhoza kumakatenga ndithu mapepala mutalipira ndalama ija ndikukatenga mapepala process monga imayenerera. Kwa iwo azipani amene akufuna kuti alipirire ma contestants yawo izi ndizoteka ndithu malinga ndi ndondomeko imene tinalengezera ndiye kuti muzikalipira ndalamayo ku FTH Bank ndikulumikizana ndi ofesi ya CEO kuti mugwirizane kuti kodi mapepala omuzatenga motani. Tiyeni tionetsetse pamenepa ngati tikulipirira ma contestants a chipani chathu kuti titsatire ndondomeko kuti pasakhale any confusion. If you are paying for your contestants, chonde tsatirani njira imene tafotokozerayi kudzera ofesi ya CEO kuti mufotokozerane bwinobwino kuti maplani yake ayenda motani. Kwa iwo amene atenga kale mapepala komanso akwaniritsa zonse zofunikira tikukulimbikitsani chonde kuti mupititse mapepala anu kwa constituency returning officer for pre-inspection. Pre-inspection iyi tisayinyozere ndiyofunikira kwa zimathandizira kuti ngati pali ma defects in your nomination papers you get advice on how best to correct and rectify those kuti likazafika tsiku lopereka mapepala pasazakhale vuto lina lililonse komanso musazauzidwe kuti pepala lanu sililandiridwa chifukwa choti lili ndi vuto. Kwa ma candidate amene who are facing any challenges pofila fomu yawo chonde gwiritsani ntchito our constituency returning officers komanso ma staff athu kuma consolo osati kwina kulikonse upangiri uli ndi constituency returning officer komanso ma staff athu ku consolo ndi amene angathe kuthandizirani ndi kukuwunikirani kuti vuto limene mwakumana nalo tingathe kulikonza motani. As we close, let me emphasize by encouraging all aspiring candidates who have collected their forms to make use of the pre-examination facility, as this will assist to ensure that we have a smooth submission of nomination papers from 24th to 30th of July. Ndikuthokozeninso atolankhani onse munabwera komanso amayi ndi abambo onse amene mutitsatira pa wireless ndi pakanema pomvetsera komanso kutsatira uthengawu. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Zikomo kwambiri tinayamba ndi pemphero ndi pemphaso spiwe hauya kuti azatseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikuthokozana Ambuye chifukwa cha nthawi imene munatipatsa kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lipereke uthenga kwa mtundu wa Malawi. Tikupemphera kuti uthenga umenewu ukamvetseredwa bwino ndiponso ukasokonezedwa ndiponso pakhala chisokonezo chilichonse chimene chikasokoneze ndondomeko ya zisankho. Mukatsogole ndinu ndipo mukule kuti dziko la Malawi likakhale ndi chisankho chabata komanso cha mtendere. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Zikomo kwambiri ndipemphe kuti dongoso lotuluka nyumba muno ayambe ndi achani ma commissioners ena tonse tisalire kuti tikhale ndi zokambirana pang'ono. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.